y va a ser bonita para ti, pero mucho más adelante. Vas a tener suerte y vas a ver un cambio positivo en la vida, ¿eh? Un beso, corazón. Ya tenemos llamada, hola. Te voy a dar. Hola. Hola, cariño, ¿cómo te llamas? Hola, Tauro. Hola, Tauro, ¿qué quieres saber? Quería saber sobre mi tío Acuario. Hola. Discúlpame, cariño, que me ha dado la tos. Tauro, ¿qué quieres saber? Me has dicho. Sí, sobre mi tío Acuario.